Pro, do that. E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz, o grave faz. E a bunda dela bate, Ginalo na po magbili ng ano. bate, bate, bate. Ginalo na po. Mas mura. Mas tipid talaga yan. Yan. Mas tipid pag galon. Kasi pag yung maliit-liit, ubos agad yung kay Shenley. Kaya tinatawag ko. Baby.